chie, he chie. Chie, he chie. Tenyidie Pederüchüko 5:6. Sede kehou mu kehou kekrei peteko la kethezie pie u Niepuu Jisu Khrista tsüyawe. Teicie puotei ketuoyo puo, Ura Academy chathapfü, kepethapfü Khotuo rükrashünyü. Kepethapfü Khotuoe puo kevi pete, puotei kevi, puotei kere pete nu rei, Ura Academy khruohikhoya, puo chüliekevi pete nu Ura Academy khruohikhoya kevor la, kiderei puo pezie, mu puo thezieya shi. Puoe Ura Academy chathapfü kechü rübei monyü, puoe puo kikru, puo kijü kinuko pete rüguo rükhie puo thau nu tha di kepethau Shürhozelie bu puotei pete puo kevi pete pie Ura Academy tsükeshü thie puo ketuo cha kreiketa hauha leshü di themia kitsa u ro thor mu puo tha methuoketa hauha leshü di u zie tsü phi thawe. Ura Academy zuopfü sü, Ura Academy thepie kepfüko pesokecü puo neitho. Hieko puotei kekra nu, unie kinunu kehou liro, hieko thepie kepfükoe, hieko nei sie di, jo, kepethapfü sü, nko peso latuo zhie mu, mhatsüwa tsü sie, mhatsüwa di cü unie ze kehou ro kata die di, hieko, hie nei sie cü, kepethapfü kepethau mia kinu kehouya. Thedzü keku, thedzü kezei tei hau nu, Ura Academy pederüchü va 56. Kehou tuo tsü thedzü ku phi. Sirei kepethaue, jo, rhüpie kebau ha, cidi meci zolie, mhapuorei kedihie, mha mo, a nei ba zo, a thepfu ba zo ho. Sidi hieko mha kerühou tuo ki, kepukeshü la, a ciezü puo sü chü di, kehou hau sezhie. Kehou sedeketa mhodzü, nko minute yopuo pete keze sie thalie di puo rükrashünyü. Puo rükrakeshü sie nko Ura Academy miu kepethapfü Khotuo kerükra nu petulie di nko kehou sedelietuo. Uko pete keze puo rükrashükhe. Pete pezie. Kepethapfü Neilakruo bu Ura Academy miu kepethapfü Khotuo kerükra nu petushütuo. Jisu kehou. Tsienhie puo la mhatho kro puo nu kedikeshü chüshüte, süla a haki nu kedikeshüko ketuo puo pie kepushütuo. Nko sokhrie chüshüketuoko thie tsienhie puo sewa di, Jisu bo uko tsolie mote, derei uko kecha mu uko ze kehou keba kepushü, süla Jisu uko thau nu methuotatuo. Kehouchie pete dzie nu baketa la a kehouchie rüla mo di, uko tsüsie Ura Academy sede kehou sedetatuo. Therie nu sede tsali dirü kemhie theja vor tuo, nie ba nu tsali die Ura Academy. La uko hauha kelilietuo, baza kepethau eno Sahu peseyie seshütuo, süsie Dr. Medongulie, Tsikhanuo bu uko tsaliu tashütuo. Mechü tsali sede tsali hau balie liro, ketho die kephrü mu kecha kepethau eno Keneitsolie Kehuo, Executive Secretary CBCC bu puotei selie di, puotei selietuo, kesia so di, nie bu puotei selietuo. Tsali khu kere so, Ura Academy tsali dau nu tsali khu kere so nu, dirü kemhie theja vortuo. Derei nu, Jisu Khrista uko peteko rhakelieu za nu, kelukecü se di, u kepethamiako, u kekhriemiako, u krünuoko pete, kelukecü süsü chüshüya we. A pelekeshü kemhie di, a Niepuu die puo, phrüshü di, uko mhathoko chü voketuo la, chüsa voketuo la, a kecha puo chükelie süsü chütuo we. Filippiko chapter 2, thuthe 2, khuso 1 nu 5 ketso phrüshütuo. Süla Khrista geinu kethe Miathuo nie jajü kele mu ko miathokecü nunu mhapuorei chü hie. Derei nie chü kerünuolie di kekreimia se nie ki viko zoliecie. Siro nie kehoupuorei niethuo nie keneiu rübei leta hie di, kekreimia rüli rei rükralie, Khrista Jisu nu lie pie nieko nu chüse tuolie. A kecha puo chülietuo. Mha pete chükeshü hieko Puo Jihova n pezie we. No puotei kevi bavüdo puoma kere hau khapie hie Tenyimiako tsü di hieko bu puotei hau rei la vor di Tenyidie pederüchü hauha sede lalie kecüko la rei kethezie pie n tsüya we. No teicie kekra hieko khrie di hieko bu Tenyidie nunu nu puo chü di kenou rhie di hieko mhatho kekreikecüko rei chü vor thetsokelieko la kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko Tenyidie pederüchü hau tsezhü va 56 sedeliete. No hieko ze ba di kenuonhie ketso hieko khruohishü di hieko bu hieko mhathoko chü khrielie mu puotei hau nunu theja ngukelie teiko chücie. Kekhrie Puo, no tsezhü hieko puorhi kekreikecü nunu n zapu chütuo di hieko mhathochie nu u za kebako la rei chaya we. No japie peteko tsü di peteko bu tsezhü zapu chükeshü geinu theja ngulie mu kerünyü peteko bu rei theja ngukelie teiko chücie. Hieko mhathoko chüsa voketuo peteko mu Niepuu chüketuo pete nu n Ruopfü mu n kekhrie bu hieko ze ba di puo thelaketso hieko khruohikecü chüliecie di hieko rhakelie Nazaret Jisu Khrista za nu theja shüya we. Amen. Nieko pezie. Tsie teiu nu liro, February die kepethau Eno Daso Paphino, Vice President, Ura Academy bu puotei selietuo. Süsiu liro, tsali puo, Eno Atonie-nu kinu rüzhülietuo. Nie kishüso di hau selie. Therie nu Ura Academy pederüchü va 56 nu u krütamia kehou krüchükebako, kepethamiako, Ura zu puo cha kekreikecü nunu uko krüchükeba, süsie kephrünuoko, a uko president mu Ura Academy chathako sünu nieko vorkelie la kenei nu nieko zelie we. Tiezü February die hau liro, Khrieno Tsikha bu pukecü puo peleshü, puorei puo nei se di vorketuo nu ba. Puo liro krütapfüko, thenumiako welfare, Women Welfare Division nu puo krütapfü chü ba. Derei uko dze kepukethakemhie a thie khotuo, uko president kinumia ro, puo dzürie pfüte mu Khrieno ro, puo sieze nhicu pfüte, sikecü la, puotei haikecü nu puo la vor di kenei die pukecü hauha, puo tiezü vorlie mote. Ura Academy ha uko pete ve, mechü ve, kepethamia rei, kezomia rei, thupfhemia rei, süsie liethomia, pastormia, reverendmia rei, leshü kephrümia rei, u die, u kelhou bo, uko sü se di, puya mu we kijü nu vorkecü, die puo pu vor mu süsü u kelhou bo. Hauha uko pete vi we, themia kekra, u die hauha la, u zha vi se di, mhatho chüshü, sidi uko bu, uko nei vorzhie. U donu thie themia kekra mhasi se ba, mhanei se ba, derei u kevi hakoha se di kekhruohilie mo ba di u tei vota. Sidi u mhasiko, u keviko sa di khruohi. Kidepuorei kaya shi, uko leshü tsü shie. Derei thie uko u nounyü di uko vorkeba hakoha pete mechü la vor ba, mu uko mhapuo chü phrelie vi. Uko tsiedo sü puoteiu rei se vorte, engineering, technology, medical science, financial management, music, mha kekreikecü kekra. Uko dunhie hakoha ba mo, derei hakoha chü kehieketuo mia puo keniethuo chükelie pie mo. Pete kere di uko chü morosuo. Tsie thie uko kehou va 56 hau nu, dieu cha keze, sidi uko keze di, kere di u die hauha cha dze, pevi sashütuo khe, chü kehie sashütuo khe, sidi hau nunu kehou tha. Puotei kehoupuorei merei phre, derei nieko, cha nieko merei tuoya rei, uko kehou ha le pevi, hauha hushünyü di, Ura Academy khrieshünyü di nieko peteko cha nieko thetse nu tuo di, vor di uko keselie di uko kehou hauha sedeliekecü la. Ura Academy keseko pete sünunu nieko zelie we kecü die hauha se di kezashü. Niepuu bu japie uko tsiezhü nu kehou voketuo peteko nu uko ze ba di uko khroshü, uko kehou hako bu puo ma kenei theja kepfü puo chülie thenyü. Nieko peteko pezie. kemhie lho rei, puo mhie di pu lho rei, o Jisu, u kekhrie pushü, u sü chü di sie we. Jisu lie, chü si zolie, no mhaca puo chülie vi, a bu rei n lie tsücie, nie süko bu mhaliecie, Jihova. Tsie teiu nu liro, ketarhokecü tei pebalietuo, mu eno Afelie Kesiezie, Treasurer Ura Academy bu puo teiu selietuo. A ro Ura Academy nu Treasurer la. English pu tuo rei theli kecü puo pu kekalie ta. Sie Tenyidie pu tuo, Angami bizü dieu pu tuo shierei, theli kecü puo sü kekra zote, thechükreimia te. Süla süko rei u die sita mote. Hindi pu zaya derei Hindi ki rei uko Nagamese ikecü puo ha pu tuo, mia peteko rei u die huo pie balielie di lingua franca puo chülie. Sidi se petha rei mo, leshüki nu rei se pethaya mo, kitiekinu rei pethaya mo, derei penuolie mu Nagamese pu zü mhie di sie, rüme khro di pu puta te. Kedipuo mhie di die language ha evolve chü hai votaya shicü. Rhüzhü shie u nei se mecie, a very interesting subject. Derei süsü linguistic mia bu pu ro, sü pu pevi se shütuo. Puo theory ko puo, puo history ko puo, meci di hai voya mecie kezhü la. Derei a linguist mia mo zhü la, a süko rei pulie mo. Di lingua franca ha, u die kemo nunu mia kro puo vor di sie, die kekrei puo thepulie di, süsü mia die tuorei pu mota di sie kepfhesi partakecü, sü rüna kekreira rei sükemhiekecü nyiya si. Pidgin language. Mu uko rei sümhiekecü puo bata mu, uko nuolhou teiu nu, uko generation nu, uko sü pu di pie u zo chülieta zhü sie, uko nuonuokoe sü generation kesa puo nu language süsü putatuo. Mu süsü Creole shiya si. Mu süko liro se pevi, se u tsa mhie di sie, di putakecü nunu puo grammarko rei, kepu zoko rei, leshüdako rei, thu partatuo. Sidi kenuo tsatie language puo idi pu partaya si. Uko tsie zo shierei Nagamese nu Bible parte. Tsali sü kehaki chüte. Derei Bible. Leshüda süsü rei Nagamese nu parte. Mu Nagamese nu rei puo version a sikecü se ki puo bate. Kekrei za vor kenuo tsatie thuliekecü we, vi phitakecü süsü mu. Tsie literature board rei ba mo, Ura Academy hakemhie di Nagamese language board icü puo ba mo. Derei themiako uthuo se mo kesuo rei le di sie, tsali die rei partatuo, Bible rei partatuo, mu hasie morosuota liro grammarko rei partatuo mu di puo di sie. Hakoha u Tenyidie penyü tuo vorkezhü puo khuko mote. The invasion of Tenyidie language. Sikecü la uko menuo ba morokesuo. Mu Tenyidie zo mo di sie die kekrei kropuo ler di uko ze pejü ba volie vikecü ngu bakecü la dieca puo kenie sünu sü kepushüte. Hieko kehou, Khedi kehou nu a Mission Board Chairman chü baya. Mu sidi hieko mission thechü kekrei bakecüko nu, süko nu sü vo, rüna kepetse nuko liro vor di hieko kesekecü süko sü kediu mhie di kepfhesilieya liro Nagamese nunu kepfhesilieya. Phi Karbi area sü vo, Jakhalabandha tsatie nu, cizo vo, Meghalaya ze border. Za thorüko. Derei uko die puo rübei puya zü zo, Karbi. Tribe puo zo. Uko nuolhou liro, lakh 9 zie za shi. Sidi vo süko nu sü, hieko evangelist mia rei ketseshü, süsie kehou nu themia rei ketseshü, sidi vo uko dze village kekreikecüko nu vo di uko nguko phi. Uko si, uko zoko rei si phiya. Vo rüna kepetse puo, Karbiko donu rüna kepetse puo sü, Nihanlangso, sia. Dokmoka nunu bavüdo puo tashü liro, pa Nihanlangso nu voya mu, hieko leshüki puo vo sünu baya mu, uko rei bawa di, u zadu do puo nu thelhi chüshü shi. U rüna kechüko pete vor di Nihanlangso sünunu thelhi chü shi. Sizü we liro mhakhrütuo di uko ki vo zü shie, Nagamese nunu pu zü shie sü uko sü si puoe zo. Derei lakipuo ketemo di, uko kedipuo mhie tuo di kerüchü ba shi. Izü meho vo zü shie, uko die nunu kerüchü baya, derei thetephriemia rei uko donu rei thor Karbiko ha. Sizü Nagamese pu kerüchü la ba zü shiya. Sidi u petha morei, vo Karbiko thuo rei Nagamese pu parta zhiekecü, mu sü uko krukuotakecü süsü ngu. Uko liro, uko leshüki nu Assamese se uko pethaya. Government leshükiko ro pete Assamese nunu common language se di uko pethaya. English ro second language. Süla uko Assamese puya derei uko rei pu tuolie mo. Derei Nagamese mhiekecü ba mo uko. Sizüla Nagamese-u uko krukuota mo ki shi, sizü puo nguya. Arunachal tsatie kho liro, hieko mission liro vo Arunachal peso tsatie baya. Tezu, Lohit district tsüko nu baya. Mu tsatieko rei vo zü zapu chükecü Nagamese nunu pu si shitaya uko. Kekreilamonyü uko Hindi puya. Sie Assamese mia ze border zü la Assamese huo rei shiya. Derei uko leshüki nu liro, CBSE board mezhie di uko nhicuko rei pete Hindi puta shiya. Mu hieko liro Hindi nunu uko rüchü lalie lhota cü la Nagamese süsü pushüya. Mu sü liro uko silieya. Mu uko rei Nagamese uko mhie tuo di mejü di pu zoya mo derei, uko rei hieko rüchü zü shie Nagamese nunu rei di pulie zü. Hindi mu Assamese kerei pie Hindi pekra di uko Nagamese di süsü hieko rüchülie mu sünu kepfhesi lalieya. State kenie nu si ba. Süsie Assameseko rüna nu vokecü, vo lakipuo Assameseko kehou rei ze kese shie. Nagaon nu vokecü, Nagaon nu liro Nepalimia rei batuo, Garomia rei batuo, süsie Karbimia rei ba, sidi Nagamese si puoe lata uko rei. Mu uko liro, uko se Assamese si pevi se ba nhie di Assamese nunu hieko rüchü la. U thezie züko pu la mu hieko sü si moto lataya. Sidi sie vo mia die puo pupie mia rüchü di mia pfhesi mota mu mia hieko pfhesitakecü süsü rei siya. Mu Assam kekreia zo shierei, petse Guwahati tsatie, tsatie vota liro kediu mhie di shi si mote. Derei uko zanuo kiko zo sü ba, Nagamese, Assamese mia zorei si pu vota zhiekecü süsü si. Uko Nagaland nu sü pu morei vi. Derei pa Burma tsatie, tsiedo Myanmar shite. Satie Konyakko kekratho, süsieu Khiamniungan, süsieu Makuri, Yimchungko pa Burma tsatie ba zoko liro Makuri shite. Seyie süko kekratho, mu seyie süko sü uko rüna chü zo cü Chindwin rüu ze kekhe. Mu Chindwin sie tsatieko liro, Myanmar tuota. Mu hatie khieko liro kijü thutakecü la, uko state rei tuo mo, derei uko die, uko category kreikecü puo, u government bakemo, unadministered area shicü puo nunu, uko state mhie di peta baya. Di state rei mo, uko MLA ba mo, uko secretariat ba mo. Sidi mia mha kerüyie shü zhüko vor uko tso bakecü rübei zo. Mu süko sü pete Nagamese pu zo. Uko mhie tuo late süko liro. Mu cu Chindwin rükhieko nu liro rüna kezha rei bate. Khamti, Thamanthi, tsüko liro sü rüna kezhako te. Mu tsüko nu kedipuo mhie di Nagamese shi baya mbe uko sü Nagamese shi baya zo shi. Pa Burmamia sü Nagamese shi ba zü sü süu dze shi mote. Derei uko dieu ha vo Chindwin rüu ketso. Mu hatsatie liro vo Brahmaputra. Mu Brahmaputra cie se pa Arunachal. Sidi Nagamese ha dieu cross se zhü. Leshüki nu se pethaya mo. Leshüda rei chülie di die hau chü kehie shü morosuo ikecü, ketarhokecü shikecü puorei ba mo. Nagamese se mia pethakecü puorei ba mo. Derei dieu we u meyakecü kemerie chü bata zhie. Uko liro pisa kekra pepa di, uko dieu se mia pethatuokecü, uko süu sü thehie chü baya. Leshüda rei kekra thuliete. Derei uko dieu liro meya pakecüu chüre se ba. Mu hakoha pete puo zo puo mejikecü la mecie society nu. Thelhi the chükecü nu hakoha selelie mo zhü shie dieu krülie lho bakecü süsü ngu. Kekrei pulie kenjü, u Tenyimia ikecüko zo shierei, uko die pu re miemie mu pu petsa miemie vota zhiekecü süsü ngu ba. Süla uko Tenyimia di thie vor di haki ha Tenyidie language kekreikecüko, tribe kekreikecüko vor di kehou. English nunu uko kehou mu si morosuote. Mu Tenyidie we, Tenyimia kecü we, sidi kepero vo morosuotatuo. U culture kerhekecü, u zo kerhekecü, mia bu Tenyidie pu bituo ikecü süsü enforce chülie kenjü. Derei die kro puo chü kemetilie di khapie, mia die rei khapie uko vieu nu ba voliekecü shie. Sü pie u culture chü mu uko identity chü balie mu sü mha kevitho zotalie vi. Nhicuko bu Tenyidie pukecü sü kitiekinu pu mo liro sü chülie rei sete. Uko Chokhriko sü uko la re motuote. Mu tsie uko Tenyidie ha se Eighth Schedule nu letuo di, u thehie chüzhü. Savise, Taso, unie cithie rei rüve Delhi nu vo di vo morokesuoko ze keseshü. Tsie India nu Eighth Schedule nu bakecü die 22 ba. Mu sünu miakrümia die ba. Süsie Bodomia die ba, Assamese mia ba, North East tie, sie kekreiko ba mo phreluo. Derei u die se le Eighth Schedule nu shüliecie di request shü di, pressure khashü bayakezhako liro Khasimia rei ba, sie, Arunachalmia rei ba, Karbimia rei batuo. Sie uko, Nagamia kekreiko zo zü sünu vo ba zü a si mo. Derei uko Tenyidie liro süsü pressure khashü ba. Mu khunhie puo uko die süsü sele Eighth Schedule nu shülietatuo nhie kecü süsü u dream, u mho gei mhie di merü keba we. Mu silieta liro uko mha kekra nu rüvotatuo. Bahurei competitive examko nu, süko nu sü uko die nunu kephrü khashüliekevi, tei rei vorliekevi süsü mengu di uko süsü chüzhü. Derei uko re se baliekecü nu die kekrei puo rümekhro di ze di ta zhü mhie zo di, puo mhicie rei ba mo zhü mhie zo, derei kropie kemerie chü vota zhükecü, süsü liro Nagamese te. Nagamese zo kemo die kekrei puo la liro kekramia die, uko kekra die shi, derei süsü kejü nu putuo liro English. Mu English ha leshüki nu pethakecü la, pu shi mu u pie leshükesimia, mia vo vüshita zhümia, di süwe encourage chü, subject chü, sidi uko English liro promote chü baya. U nuonuo bu phrü pevilieketuo, pu pevilieketuo. Kekreilamonyü süwe se di kijü pete nu volie vi bakecü la. Süla uko süsü thehie chüya. Derei uko hanu rei menuo ba mo liro Nagamese mhie la votalie vi zhü kropuo ngu ba. Tsie u nuonuoko liro leshüki nu voko mo nu rei English pu batate. U krü leshü shikecüko, u nuonuo u die ze ketutu di English rei pu batakecü süsü ngute. Mu süsü English se u petha se bakecü la lho mecie. Derei tsiedo video, mobileko nu, computerko nu, TVko nu sü English sü keva chüte mo, channel sü thekrie ba zhü nu, pete English. Sidi nhicumia ha peteko rei mobile rei khuli sü mu, hie sü mu, English nunu putakecü sü uko la rümekhota. Mu animated filmsko, gamingsko, süko sü pete English nu bakecü la. Uko la kitiekinu u penuo shü di die se u petha ba zhü mhiekecü puo. U pfonuo pu mo shierei TV hie shierei sü sita, computer hie shierei sü sita, mobile hie shierei sü sita, tsaliko mu süsü, mechü tsaliko nu rei, thehe thehieu ba liro, tsali khushü liro kekra dieta, idi bombard chü thortakecü, ukoe English u la rüsüte. Sidi mia krünuo kekra u nuonuo English pulie ba züsü u nei se batuo. Derei u die pu nyü motakecü. Ketho kerüchülie zü sie English nu pu morosuotakecü family kikru shikecü parta shie. Mu süsü kemichie ba se zo. Mha kehoupuorei u nou kenyü, kepetha, i vokecüko nu liro English pu morosuota. Süsie English pu di u krü rüchü mha mhata. Süla u krünuoko zo shierei keva vuo di hauha u mha kesuo se mo nhie di leshüki nu se pethaya züsü i batuo. Derei haue u chü u zie u culture nunu par mokecü la, die haue u kele, u culture-u mhakipuo nu rei express chülie kenjü. Süla mia krünuo kechüko, mia dzürei mia chükecüko, uko thehie chü di uko die hauha uko nuonuoko thuo kekra die pu ba shierei, menuo di u die nu shia ho idi se uko pethakecü. Bible phrükecü nu shierei, tsali kechü nu shierei, kitiekinu die kro puo tsiedo pu petsata zhiekecüko rei se u pethakecü. a kitiekinu sü, a nuonuoko sü, khriesarü phrüte mu, English nunu kerüchü mo hieko. Tenyidie. Mu English sü pulie zo derei Tenyidie nunu mha pete kerüchü, u kenei u nou kesuo, u nou kesuoko pete Tenyidie nu kerüchü. Derei teise kete se shi liro kedipuo puata sü shitatuo. Mu haki hako ba hurei teise shi mo ba mo tuo mesi. Teise sü fargu tu, tu bakecü, miaphou nu seyakezhau, sü pu bate. Mu Tenyimia, Kehoumia ba hurei, Kehoumia ba zo shierei, teise kete se süsie shi mote. Sochie pie ga ba se süsie, sochie mhie zo huo puata mo sü silate. Sochie sü lhako pu ba. Mu sochie isü sie foreign die puo pua zü mhie lata. Süla die ha mhiekecü kro puo ha se u nuonuo petha morosuokecü. Ciemelie uko basin sü se mha khrü, mha menyi züko pete seya. Mu dzetekhu chü si, isü liro, dzetekhu ketuo ta sü silatatuo. Khriesarü parte, derei kitiekinu u se werei u thachü, se u petha menuo mo vorta zü. Khriesarü parta zo, dzetekhu sü sie si mo bata, siliro u dzü kerüchü lataya. Basin mu sü ila baya. Süla uko le mo di sie u tei ha u pevokecü die le mo di sie u die pejü sakhrie mia die pie u die balielie di uko kelhou ha hai votatuo mu. Uko die sü, uko chü, uko zie, u culture, u geography, ko pete bakecü la, mha kipuo nu die kekrei puo pie u die sü chülie kenjü. Uko süla, u die kitiekinu, u nuonuoko thuo, puothuo Nagamese rei silie rei sü vi zo. English rei si pevi selie vi, derei u dieu ha se ketherhu di u nuonuoko bu, pu menuo shierlie thiende kecü süsü se kezashüwe. Nieko pezie. Teicie kepra, Tenyidie pederüchü ba ro, leshüda kesa puo thulie di, kekhrü mhatho chü mekelie hauha, kehou hau zho puo chü vor. Tsie thie rei, Ura Academy nu, krotho puo Tenyidie Textbook Division mu government ze kekhruo di khadu thepfü nu kepethamia kekhruohi ta puo thushüte. Süla uko pezie leshüda hau Textbook Division advisor chükebapfü, kepethapfü Asano Sekhose bu kekhrü mhatho chüpie kepethamiako tsüshülietuo ciki. Tenyidie pederüchü va 56 hauha. Uthuo u kinu, u merei la vor kehoulie morei, u ki nunu, morei u merei chüko nunu, meholiekevi la, vi techkoe leave telecast chüshü ba, süla kehoupuorei, süsürei meho baciekecü pesishü. Ura Academy ha mechü vie, a vie, n vie. Kishükinyi thau nu mehoshü ro thachü phi. Sirei Tenyidie mu Tenyidie kethumia kra phikeba hauha pie u kinyi puo chü ba. Tsiu, puocha kekreikecü nu ketuoko, Tenyimia nuonuo, Tenyimia tsüphrü, mhaphruo nyi di u mhaphruo kekreikecü nu pie mechü ze kezatuoyakezha hako pie Ura Academy kinyi kezhatho puo shüya. Tenyimia sü kethezie se di lhouyakezha seyie puo. Sütuoi tsiezü ha rei mia kro puo thezie pekreishü moro rünu moketa la Ura Academy rüpfhünuokoe kethezie zasi kecü kiyo puo chüpie nieko tsüshünyüte, nieko za kieshü ro, nieko ba nunu va puo sie thalie di Ura Academy rüpfhünuo mezakeshü hau lieliecie di nie ki chazhie. Kerieu liro, tsiezü Ura Academy sede kehou hau nu ketho die phrü mu kecha chükeshü kepethau Eno Kenitsolie Keyho, Executive Secretary CBCC n pezie rei kethezie keshü hayo lieliecie. Pfhe nu kelipie kehou va pezie kroi shüyakezha Eno Ato Nienu n pezie rei kethezie keshü hayo lieliecie. U teibu ki tsali kro meyie phikeba, nko Niepuu tuoi, nko va pezie keba, va pezie shü bayakezha krou, colored ki, keysko nieko pezie rei nieko thezie keshü hayo piliecie. Tsiezü u tsiepfumia pfhe chüpie uko pesishüketuo krou, ülekhri tsiedema krou, nieko pezie rei nieko thezie keshü hayo pie shücie. Ülikhri. Nieko pete pezie. Kehou tei hau nu teicie kepra bazhanya se di kekhruoshü bayakezha Eno Rügeilhoulie Keretsü n pezie rei n thezie keshü hayo no piliecie. Nieko mia puo Rügeilhoulie vor moro, nieko mia puo piliecie. Ura Academy rüpfhünuoko pezie. Tsie teiu nu u tsiepfumia pfhe puo, ülikhri tsiedemako ki rünyülietuo. Tsie teiu nu liro, Ura Academy Tenyidie Learning Centre puo nu, mha mezashü di Tenyidie dodzü bayakezha, leshüki puo nu meho baya mu petha bayakezhapfü, Arele, Eli Arele Sekamo bu puotei selietuo. Tenyidie Learning Centre hau liro, Government High School Razeba nunu pesieshü di uko Tenyidie petha baya. Süla puo bu puotei selietuo. Puotei kevi hau ngukelie la, therietho nu Ukepenuopfü kethezie sü pushüya, mu süsie rei, a bu tsiu va Tenyidie pederüchü va 56 hau nu puotei hau seliekevi khakecü la chairman chükebau, süsie rei program chükeshüko pete kethezie sü pushüya. A tsie Razeba area nu kelhoumiako za nunu, GHS Razeba nu headmaster za nunu, süsie Razeba area nu Tenyidie kepethako za nunu rei, kelhoukeshü se nieko pete petsoshüzhie. Teicie 2024 cie, a kephrünuomia huo ze ker di uko bu program hau nu puoteiko rei lieshü, süsie geizoko rei chüshü, tsaliko rei chüshü, sidi hieko nyi se di la khor kecü chü, mu program sü va puo kemevi ngu selie. Mu tsiu va rei hieko, uko program hau nu uko ze la ker di uko bu partsko rei lieshü nyü se ba. Derei hieko tsie teiu nu examko khashü baketa la uko ze ker mote. Rünu mo se zo. Derei thecieko meho la di puotei hau ki uko ze la ker di partsko rei liekecü sü rei chü lashütuo. Tsie Razeba area nu leshüki 11 bate. Njüsie Zhavame village nu leshüki kesa puo peselie mu süu se Mount Kepamodzü School ECD kie ba. Leshüki hau nu cie thie Tenyidie hau ze sedetuo di khadu puo nu kebako Tenyidie hau ze sedekecü sü chü ba. Tsie leshüki Razeba area nu leshüki 11 bakecü nu, kephrünuoko mia 400 keze Tenyidie hau dojükecü sü chü ba. Tsie kephrünuomiako hieko petha kevor nu die kereko zo moro leshü meho di phrülie si parta zhie. Derei Tenyidie nu puo tune kekho kekeu kra se cü la, huoki puo tune nu kie kekrüwa di hieko kenyü baya. Derei uko improvement ba sekecü ngu di u nei se bawe. Kephrünuoko rei subject kekreikrei bakecü nu Tenyidie hau uko nei sekecü subject puo chü baya. Sidi uko rei u nou mese di Tenyidie hau dojükecü chü bayawe. Hieko Razeba range nu leshüki 11 bakecü nu, Tenyidie teachers 11 ba. Mu süla hieko rei huoki puo vo di trainingko rei chü, süsie meetingko rei chü, sidi kimhie ro Tenyidie hau se puotou di kephrünuoko petha ro vituo shi, sicüko rei dojü mu kepu, sidi mha tho süko rei chü, sidi baya. Mu mha hako pete, Razeba area nu Tenyidie student, kephrünuoko si parlieketa hako, nieko mha kevi kecha chükeshü la nu mha hako pete chü khriekelie zowe. Tsie Razeba area nu kelhoumiako, nieko pezie se ba mu, kethezie die se ker nieko petsoshücie sidi pukeba la, a thuo a sünu mu Razeba area nu kelhoumiako pete sünu nieko pezie ikecü se pushüya. Nieko kishükinyi kekra peka di hieko kazako chü, süsie honorariumko chü idi, hieko meza thekie keba hau mho Ukepenuopfü bu japie nieko tsüshü di, tsie ki rei mha kecha kezha chü selie di, u Tenyimia idi kie kebako khruohie volie tuo nhie icü sürei peleya. Puotei kevi hau ngukelie la nieko pete pezie. Tsie tei nu liro, Colored Kidsko bu kerükrü tsali puo chüpie uko peki lashütuo. Nieko pezie, puotei selie rei vite. Mia kekra tsali krotho hau Colored Kids tsü süsiya, derei uko za si tso mo bayakezha la, a rei thie nu uko za ketsopie uko mechü hunu kepuzhie. Mia puo liro Nikuo Kezie, kenieu liro Kehodi Yoho, mia seu liro Kehepe Letro. Nieko pezie ho. Hie nie tse medo, nie khau a khrie, a niyo kra hie luo. Dikhro kelhou kerhei tse, khunhie rei kekuowa krelie. Rei u kelhou medomia, zoya molie a niyo. Hie nie tse medo, nie khau a khrie, a niyo kra hie luo. Sürei nuo mevi terhuo cha se, thie menuo phe vayalie. Thenie nuo keruo pfhe si rei nie tsü situo hie luo. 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 Tsiezhü kehouchie nu nie pethokeshü, puotsa kekreikecü nu nie pethokeshüko, nie nei sie di vor zhapu rei chüshü mu nie mhapuo pie kepekiekeshü pete thezie mu kepezie pesiya. Nko kehou puo thela nu kerliete süla, haki nu ketheziekecü dietsa puo kenie kepushünyü. Kehouchie rhükeshü, kemeyietho themia vorkelie, themia vor di kehoukeshü hau kemeyietho mu sü petu di kehouchie rhüya. Sütuoi tsiezhü nie merei, kenyimia phre rei, nie tei nie zha va di tsiezhü vor kehoukeshü pete pezie hokecü pie nie pesiya. Kehouchie hau mechü si, chü payakezha, mechü bu siyakezha media thedze kethumiako, nieko la Ura Academy mhathochieko, Ura Academy Tenyidie pederüchü hako meyie mu Tenyimia bu nko dze si baya ho, mu nieko mhatho kevi hako la nieko thezie pekreiya ho. Tsiezhü sede kehou sedeliete, Sodu nunhie kehou votuo. Sodu liro Ura Academy rüpfhünuoko kehoutuo. Nunhie liro Tenyidie kephrünuoko krothoko kehou tei pebatuo. Puotei hau nu zayie ramiko khakeshü tei hau meyie se. Süla nunhie kehou tei hau rei pie pesiya si mu. Theva tie keba die ki Ura Academy Tenyidie pederüchü thekha kehou pebatuo, süla ciezü vor kehoukeshü mu vor tsolie mo ketako bu rei kehou tei, thekha kehou tei hau nu vor kehou phreshücie di pesilaya. Tenyidie pederüchü tei kemeyie hau nu Mana Publication-e puo nei sie di kishükinyi kekra se vor Ura Academy khrokeshü la nieko pezie ho di nieko pesiya. Ura Academy Tenyidie pederüchü peba ro leshüda kekreicü pete ze shüya, sütuoi di pa uko u vitsa keba leshüda kiu nu leshü kekreikecü pete ngulie kevi pie vor keba pete pesi sa shüya. Ciezü kehouchie nu luo chükeshüko liro Ura Academy rüpfhünuo thepie kepfüko chüshü. Süla süsürei pie kepezie pie pesishü. Kehou tsilie ro pa kitie nu sikra hie kese pie ba, süla kehoupuorei sikra hie huohuo keze krieshü di la phretacie kecü pesiya. Tsüsie thekha kecha keze mechüu chülietuo si mu. Puo thekha nu kepethau eno Keneitsolie bu thekhau chü lashücie di puo ki chaya. Mu pete keze sie tha di thekha kecha chülie khe. Pete therie nu thela kecü, pete nu kekreimia, puo pesi mo tsa tse wa. Niepuu no ca le Ura Academy chü di, hieko tsüsie Jisu nu thekha chülie di, hieko tsüsie la hie tsü thetse puo vo di. Süla no hie kepeka pete nu hie chatie chü, hie rüko se chü hie la hie se chü. He kevi keshü mo chü di süko bu chü di keze ko. Kehou phelacie di, hie kica. Ciezü kehou chü pete nu u pelekeshü di, u mesi u chü prekeshü. U ca pie u chü precie di. Hie kevi kikru tsü la nu Jisu Khrista cha nu la shie nu bi se. Pete pezie ho.